Ég kom inn í verkefnið fyrir bara rúmu ári sem sagt síðan. En Katrín, þetta er svona eina fáum sýningu sem koma hingað inn á borð í formi svona tillögu frá listamanni sem kemur til okkar. Það er mjög sjaldan sem að stjórn hérna tekur sem að svona tillögur verða að síðan sýningu hérna í safninu því að já, en eitthvað var það við þessa tillögu sem var svolítið svona intriguing af því að þetta er svona þessi sýning er eins og svona Mission Impossible svolítið. Ég fekk inn á borð til mín sem sagt tillögu samsýningu allra íslenskra samtíma listamanna og ég hugsaði bara svona vá, veitu, hver allra skilgreina hvað eru allir íslenskir samtíma myndlistamenn og hvernig sú skilgreiningu út frá hvað forsendum verður gengið og síðan hérna var þetta svona svipa leiti sko og íslensk listasaga hafði komið út sem sagt 5 bindi íslenskar listasögu og í því samhengi fannst mér það lítið spennandi verkefni, spennandi sýning og síðan var þetta bara tekið fyrir og samþykkt inn á stjórnarfund og þá hófust mikil svona fundahöld og mikil brainstorm með Katrínu sem er búið að vera alveg ótrúlega skemmtilegt ferli en nú er sem sagt komið að þessu og það er alveg raunverulega þannig að listamenn, alveg ótrúlegt magn af listamennum hefur sent inn verk og fræðimenn hafa skilað inn textum og ferli sem við erum í núna er að við erum að í raun og veru skrásetja allt sem er komið inn og þá kemur svona eins og enn annar vinkill á þessu sýningu sem er það að hún Katrín er raun eins og að búa til litla safneign inn í safnið hérna sem sjötta bindið er svona breytast í sitt eigið safn og er eiginlega meðhandla sem slíkt hérna og er skráð þannig og er myndað og titill er skráður þannig að við erum að það er semst útgáfa sem fylgir sýningunni sem heitir líka sjötta bindið og það er við fengum hérna í hendurnar hún Gunndís hérna framkvæmdastjóri hún var að koma frá Malmö og í Malmö búin að vera risalega stór sýning sem að heitir svona eitthvað norræna módelið eitthvað neginn og þar eru verk skráð svona með svona það er safneignasýning einhver og verkin eru katalógu sýningarnir eru settir fram þannig að verkin það er eins og skráning nema síðan eru svona kommentari inn í skráningunni eða inn í þessum svona næstu svona eins og bara svona skráningablöðum í þessari bók og þetta er alveg ótrúlega gott módel fyrir fyrsta hluta af útgáfunni sjötta bindið og við erum í þessum prósess núna, við erum að gera bara titl, þetta verður í röðinni dagur þess sem verki kom í hús. Það ákvarðar röðina á birtingarröð verkana í bókinni. Svo er bara titill og höfundur og svo er miðill, í hvað miðilverki er unnið og svo framvegis. En síðan kemur lýsing, svona tilmæli höfundar ef einhver eru til hvernig á að hengja upp og svo framvegis. En síðan kemur lýsing sem er bara lýsing Katrínar og hennar skilningur á verkinu sem hún er búin að fá í hendur þar. Svo þetta er svona ótrúlega svona þurr upptalning, bara verk, titill, en svo kemur þessi svona lýsing og þá allt í hennu lifnar textin alveg við. Svo er þetta bara blaðsíðu eftir blaðsíðu eftir blaðsíðu. Þetta verði eitthvað 60 verk, held ég, sem að koma inn á lokum. En það er líka eitt sem ég langa til að nefna, það er eitt sem Katrín er alltaf að segja með verkunum sínum og gera. Það er það að hún er alltaf að setja textan og sem svo greiningunni á myndlistinni á sama stall og myndlistin er á. Þannig að höfundaverk þess sem er að hugsa um myndlist og skrifa um myndlist og greina myndlist, höfundaverk þess aðila sem er að fjalla um myndlist er á sama stað og myndlistin sjálf. Þetta hefur hún gert svona með ýmsum hætti og hún hefur til dæmis bara prentað út texta og hengt það upp á verk eins og það sé mynd og hún gerir það líka hér. Textar fræðimannanna í sýningunni verða upp á vegg á sama hátt og verkin
og lýsingarnar á verkunum í bókinni þá verður þá bara texti þá einn miðill í myndlistinni eða í listinni þetta bara svona bein lýsing og þá það gerist eitthvað þarna líka í þessari lýsingu það eitthvað framlag frá Katrínu sem kemur inn í sýninguna út frá því að hún að greina all verkin sem koma inn og að greina alla textana sem að koma inn og það svona auka eða það svona það já ekki auka það bara mjög stórt framlag í þessari sýningu sem í raun að fæðast í þessu ferli mér finnst þetta alveg stórkostlega áhugavert fyrir mér að öðru leiti náttúrulega bara það að smíða allt þetta konsept að gera þessa tilraun eða atrinu á að setja saman samsýningu allra íslenskra samtíma listamanna það eitt annað að veita þeim síðan öllum verðlaun eða gera sýningu sem svona eins og óður til þeirra allra það annað þetta alveg einstaklega marglaga sýning ég held að sé alveg óhætt að segja það eru mjög margir leigirar í þessari sýningu já, kannski eitt enn sem maður hægt að segja að það mjög fólkið í þessu verki í verkinu sjötta bindið það það að þetta svona þegar öllur að botna í kvöld þá þetta alveg svona konsept listaverk þetta alveg svona fullsmíða konsept ef verkið selst þá selst það sem heild og hvert fer þá peningurinn hver á peningin af því að ég allir listamenn sem létu verkið sýninguna peningin hver á hann pening nei, þá það alveg skýrt peningurinn rennur í sjóð listamenn og fræðimenn geta svo sótt í sjóðinn og þá kríteríja þeirra umsækjenda algjörlega gal opin skilur þannig að ef og þá þetta svona ótrúlegt þetta alveg konsept sko skilji þetta adressar líka sko innkaupanefndir listasafnana skilur þannig að ef innkaupanefnd listasafns Íslands ákveður að kaupa þetta verk þá fer sá peningur aftur í sjóð sem aftur verður notaður í að framleiða verk sem aftur verður kannski keypt af, skilur þetta fer í svo margar hringi það er svo margar svona hugrenningar sem þetta verk getur leitt mann þetta verk getur leitt hugamann sem svo margar áttir í bæði sko fagfræðilegar áttir en síðan líka alveg svona hápólitískar áttir því að verkið að reflektera svo mikið á situasjónuna sem að myndlistin býr við.